أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله، له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق. ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد. ومن الناس من يعبد الله على حرف، فإن أصابه خير اطمأن به، وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة، ذلك هو الخسران المبين. يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه، ذلك هو الضلال البعيد. يدعو لمن ضره أقرب من نفعه، لبئس المولى ولبئس العشير. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Суратул Хьаджана тафсир деш хьадогӀуш дара вай, Делан пурбанца. Вай дӀадаханчу дарсехь дийцара Делан дин къуьйсуш, и дуьйцуш, шегахь цхьа Ӏилма а доцуша болу нахе хьал дуьйцуш. И бийцина болу наха тӀаьхьахӀиттина нах бара. ТӀаккха вай цу хенахь хьахдира, АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь дуьйцуш ду-кх, цо хьахдо иза. Цара тӀаьхьахӀиттина болу наха, шегахь Ӏилма доцуш болу, Делан динах лаьцна къийсалуш болу наха, уьш сийсаз хилар дийцара вай. Церан сифаташ дийцара вай. Уьш шайтӀан, уьш тӀаьхьахӀиттина болу наха, царна хьалабовлийша, уьш шайтӀанаш ду элира вай. Хуьлийла иза адам хуьлийла, джин хуьлийла. Цара уьш тилбо аьлла дийцара. كتب عليه أنه من تولاه, шайтӀана тӀаьхьахӀоьттинарг варий, яздина ду-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла. فأنه يضله ويهديه لعذاب السعير. Цо тила а вийр ма ву, жоьжахати боьдуш болу некъ бац, цӀерга боьдуш болу некъ тӀе воккхур ву ма аьлла. Иштта, хьо Дала бохучунна хьо тӀаьхьаваьзна вац, и Дала, пайхамар бохуш долу Ӏилманна хьо тӀаьхьавацахь, хьуна хаалахь, оха гал мел долу шайтӀан тӀаьхьавезар ву-кх хьо. АллахӀна тӀе боьдуш болу некъ цхьаъ бу, шайтӀан тӀе боьдуш болу, жоьжахати боьдуш болу некъ бу, уьш дуккха а ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь иштта сиза хьаькхира шена аьлла. Иштта Делан тӀе боьдуш болу некъ хӀара бу, юха дуккха сизанаш хьийкхира цо аьлла. Кхидолу сизанаш, дехьа, сехьа мел боьдуш болу и сизанаш, уьш тилар ду аьлла. Цундела цхьанний тӀаьхьахӀоьттина вац бохуша ца хуьлу. Милла а валахь цхьанний тӀаьхьахӀоьттина хуьлу. Цхьаъ бохург дан дезаш ву иза. Хьо цхьа хӀуманна тӀехь хила, хьоьга хьайгара хӀума юкъа ца доккху ахь. ШайтӀо васвас до хьуна. Дукха хьолехь. Хьол хьалха нах тилбеш хьадогӀуш ду иза. Ша тилча тӀехь хьо а тилво цо. Иштта цхьаццаболу наха, церан тилбелла болу нах, цхьаццаберш кхиберш тилбеш а хуьлу, тӀаьхьахӀиттинарш хуьлу. ТӀаьхьахӀиттинарш вай бийцар вай иза. Гал мел даьлла долу шайтӀан тӀаьхьахӀоьттина лелаш бу уьш аьлла. Дала боху, пайхамар боху, церан хӀума а цаьргахь дац, Делера деана цаьргахь Ӏилма дац, цаьргахь дерг шайтӀо дина васвасаш, и шайтӀан некъа тӀехь болу нах шайга аьлларш. И ду. Тахана хьалабовларш дуьйцур ду. Ша тилла волуш кхин нах, кхиболу нах тилбеш берш буьйцур бу тахана. Ша ма вуй цхьана агӀор тӀаьхьахӀоьттина, шайтӀа ду цунна хьал, цунна тхьамда. Делахь а шен тӀаьхьахӀиттина тоба йолуш царна, шайтӀо шена дина долу васвасаш, и царна дӀа а дуьйцуш, нах тилбеш болу нехан сифаташ дуьйцур ду АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Тахана заман чохь вайн дерг хӀинца керла болу ма бац. ХӀара Къуръан, хӀара муӀжиза ма ду. Оьрсийн маттахь чудо эр ду вай. Цо кху чохь дийцина долу хӀума ахь хӀинца окху заман чохь дуьйцуш болу дерг дуй, и тохха дийца-дийцина охьадилла ма ду. Церан галбевллачериг основаш бахаш охьадехкина ма ду. Окху Къуръанехь вай кхеччахьана. Тахана кхара дуьйцуш долу хӀуманаш цу хенахь дийцинчул сов даьккхина хӀума дац. Тахана Делах ца тешаш болчара, Делан динах шек болчу наха, цара дийцина долу хӀуманаш дарий, шайтӀо хьалха, масийтта бӀе шо хьалха, шайтӀо нахана дага тиссина долу хӀуманаш ду тахана кхарна дага туьйсуш дерш. Цхьацца хӀуманаш хийцаделлехь, церан бахаш цхьаъ ду. ومن الناس, иштта адамаш ду, من يجادل في الله, Делан хьокъехь къийсалуш, بغير علم, шегахь цхьа Ӏилма доцуш, Делера деана. ولا هدى, я цхьа нийса некъ боцуш. Цхьа нийсо некъ тӀехь, нийсо тӀе нисъеш волуш цхьа а агӀо яц цуьнгахь. ولا كتاب منير, некъ нуьре беш, Делера доссина цхьа а жайна а дац цуьнгахь. Ӏилма хьекъалца дерг а хуьлу, накъл а хуьлу, Делера пайхамарга деанарг а хуьлу, фитрат а хуьлу. Хьуна Дала дагатосуш цхьа нийсо ду, цхьа хӀума нийса ду аьлла дагатесна хуьлу хьуна, цхьацца хӀуманашкахь. Хьуна хаьа цхьа гӀониг дечу хенахь, цхьа нийса доций. Фитрат царна хаьа хьуна, Дала хьуна чудиллина долу хӀума ду-кх цуьнан царна, Дела цхьаъ бен воций. Цхьа муьлхха цхьа зина хуьлий, къаьркъа хуьлий, цхьа хӀума дечу хенахь цхьа даг чохь, цхьа вазеӀ, цхьа хьо ца ларвеш, хьуна нийса доций хууш цхьа хӀума хуьлу хьуна, иза фитра олу цунах. Дала кхуллушехь, наха АллахӀ цхьаъ вуй хууш ширк деш ма ца хуьлий. Кхуллушехь АллахӀ цхьаъ веш хуьлуш ду уьш. Дас-нанас я жуьгтийн дин тӀе доккхий, я жӀарийн дин тӀе доккхий аьлла деана-кх пайхамаран хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела Ӏилма хьекъалца дерг ду, накъл Делера деанарг ду, юха фитра а ю. Хьуна Дала чудиллинарг цӀаналла ю иза. Цундела цигахь оцу кхаанах цхьа Ӏилма дац цигахь, ومن الناس من يجادل في الله بغير علم, Делан хьокъехь къовсалуш, я хьекъалца нийса догӀуш хӀума дац цара дуьйцург, я фитрат царна догӀуш дац цара дуьйцург, я шарӀ Ӏилма а дац цигахь, пайхамарга деана. Цхьа Ӏилма а доцуш, ولا هدى, я нийса новкъа тӀе нислуш цхьа а агӀо яц церан. Нийса новкъа тӀехь бац уьш. ولا كتاب منير. Я уьш нисбан, цхьа некъ нуьре беш, Делера доьссина цхьа жайна а дац цигахь. Китаб кхузахь цхьаболчара Къуръан аьлла, цхьаболчара Делера охьадоьссина жайнаш аьлла. Китаб, Инжил, Таврат, Забур хуьлийла уьш. Доцца аьлча, хӀара Къуръан дуьйцучу хенахь, хӀара Къуръан дусучу хенахь кхузахь лууш дерг Къуръан ду, вукхерниг шайн гал ма даьккхиний цара. Делан динах лаьцна, Дала пайхамар бохуш доцуш долу, Ӏилма а доцуш, кхин агӀор къамел деш верг вуй, цуьнгахь хьекъалца догӀуш а хир дац цуьнан къамел, я фитратца догӀуш а хир дац цуьнан, я жайни тӀера къамел а хир дац цуьнгахь. Цо хӀун дуьйцур ду? Муха хир ду цуьнан хьал, Аллахьа муха буьйцу, хьажа, массо а заманчохь цхьатера хуьлу уьш. ثاني عطفه. Ца везаш дац хьо иштта гӀорта сеттуш. لاويا عنقه аьлла, تكبرا. العطف، عطف الرجل, белшаш ю гӀортан тӀе, ворхӀаш тӀе кхаччалц мехкан цунах и олу, عطف олу, جانب боху ду. لاويا عطفه, иштта гӀорта ца везаш вац цхьа. Да, да, хьа, тешаш иштта. ХӀунда? ليضل عن سبيل الله. Нах Делан дин тӀе галбохуш, иштта и сонта а волуш, кура а волуш хир бу шуна уьш боху, хьовса хилалаш. Ӏилма а доцуш, Делан динехь, Дала пайхамар Деле деана цхьа Ӏилма а доцуш, пайхамар деана цхьа Ӏилма а доцуш, динах къуьйсуш болу нах шуна гой, церан хьал бойлуш муха хир бу хаьий шуна? Хуьлийла уьш Дела вац бохуш берш, я хуьлийла уьш галъелла тобанаш, бидӀат охьа хуьлийла уьш, церан массеран хьал болчу, церан тхьамданаш буй, церан хьуна хаийла, боху Аллах Ӏазза ва Джалла, церан сифат хӀун ду аьлча, уьш бакъдерг тӀе ца лаца, Дала боху, пайхамар боху аьлча, къамел деанчу хенахь, уьш бешар бац хьуна. Иштта гӀортор сетта еш хир бу хьуна уьш, сонта. ليضل عن سبيل الله. Нах Делан новкъахь галбохуш. ТӀаккха Ӏеламнаха хӀун аьлла, ليضل аьлча, лам, кхузахь деана долу лам, لام للعاقبة олу. Церан чаккхе хӀун хир ю аьлча, цара нах иштта галбохур бу хьуна аьлла. Тала цхьаболу Ӏеламнаха لام للتعليل ду аьлла. Цигахь лууш дерг хӀун ду? И лам, ليضل عن سبيل, то есть церан, цара хӀунда леладо и шадерг а, Дала къадарехь яздина ду боху, уьш галбевр бу аьлла. Цундела Дала къадарехь яздина ду, уьш нах галбохуш бу аьлла, шен хьикмат царна хӀунда яздина ду, АллахӀа хаьа, ша хӀун язо деза, хӀунда язо деза, хьанна муха хӀун язо деза. Цунна ليضل عن سبيل الله, литтаӀлил бу. Нах галбахархьама, аьлла, иштта маьӀна даьккхина цара цунах. Иштта бу уьш нах галбахархьама. له في الدنيا خزي. Церан хьал муха хир ду хаьий шуна? Дуьнен чохь сийсаз хир бу уьш. ХӀара суннат ду аьлла Ӏеламнаха, АллахӀан халкъехь лелаш долу. Делан дин хьокъехь нах галбохуш болу нах бац. Шега Дала, Делера деана цхьа Ӏилма а доцуш, пайхамарера деана цхьа Ӏилма а доцуш, со кура а болуш, дин луьйш, пайхамар луьйш болу нах. Я галъяьлла тоба хуьлийла иза. БидӀат охьалу хуьлийла иза. Дуьнен чохь сийсаз хуьлу уьш аьлла. АллахӀа царна тӀе тосу, бусалба нах тосу, уьш бой уьш, тӀом хуьлий, гӀазотехь хилахь, я цхьа кхин верг пайхамар луьйш волу стаг хилахь, цхьаъ нисво-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цунна корта боккхуш. Я бусалба нах, муъминах хир ма буй къемат даллалц. Цара уьш сийсаз бо массо а, карабаьхча, куьйгаца карабо цара, ца баьхча, цара гӀо дерг олий. Хьуна цӀаллиг цӀа Делан динах къуьйсуш болу нах бац, шегара цхьа Ӏилма а доцуш, дин нах галбаха гӀерташ, пайхамар нийса вац ала гӀерташ, хӀара дин нийса дац ала гӀерташ болу нах, уьш сийсаз хир бу дуьнен чохь. Дуьнен чохь сийсаз хир бу уьш, и суннат ду ала леш, и хӀума массо а заман чохь хир ду. ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق. Къематдийнахь лазаме долу, вагош долу Ӏазап Ӏовшуьйтур ду оха цаьрга, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Иштта ду церан хьал. ХӀунда цхьа а гиний, Дела вац бохуш болу нах, я пайхамар луьйш болу нах, уьш сий долуш, церан хи сий хила йиш а яц. АллахӀа шен лайш царна тӀетосур матца тесна, маттаца тесна, куьйгаца тесна. ذلك, хан гена яц. Хьоьжуш Ӏе. ذلك بما قدمت يداك, къематдийнахь цаьрга эр ду Ӏазап дечу хенахь. Хьан куьйгаш диннарг ду хӀара, а? ХӀара Ӏазап хӀунда деш ду хаьий? Ахь дина долу керстанал бахьана долуш, хьо Ӏеса хилар бахьана долуш, ахь хьарчийна къинош бахьана долуш, хьан куьйгаш хьуна лехнарг ду хӀара, хьан куьйгаш хьоьга далийнарг ду хӀара. وأن الله ليس بظلام للعبيد. АллахӀ ма вац шен лайшна зулам деш, ахь хьайх дина хьайна зулам бацо. وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. АллахӀ вацара царна зулам деш, уьш бара шайна зуламаш деш, шайн догӀмашна зуламаш деш. Керстанал дар бахьана долуш, къинош хьаьрчадар бахьана долуш. ХӀинца хӀорш кхул хьалха бийцина берш керстанах бу, Делан динах къуьйсуш берш. Шайн керстанал къайла ца хьош берш бара хӀорш хӀинца бийцинарш. ТӀаьхьахӀиттинарш бара, хьалабевлларш а бара. ХӀинца АллахӀ Ӏазза ва Джалла окху аяташкахь буьйцуш берш, и шайн керстанал къайладаьхна Ӏаш болу мунафикъ нах бу кхузахь буьйцурш. Гучудаккха доьналла ца тоьъна кхарна. Бусалба нахах ларбала гӀерташ, бусалба нах шайн цӀий, шайн даьхни лардархьама, шайн керстанал къайладаьхна Ӏаш берш бу хӀорш. ومن الناس من يعبد الله على حرف. Цхьацца болу нах бу, АллахӀан Ӏибадат до цара, цхьана йистехь хилча муха дара, على حرف, على شك боху. على حرف боху цхьа хӀуманна йистехь, берда йистехь хьарф олу цара. طرف الشيء аьлла хьарф олу цара, цхьа берда йистехь хуьлийла я цхьа меттиг муха цхьа, хьо чу вожа герга волу меттиг юй, оцу йистехь волуш санна Ӏибадат деш ву боху шекон чохь. فإن أصابه خير اطمأن به. Ша иман диллинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа шена цхьа диканиг шен хьакхаделча, паргӀатволу боху. Хуьлийла цхьа керла дин чу веа цхьа. Наха цунна массара, о, и дукха везаш, цо иман диллина бохуш, цунна совгӀаташ деш, массо а меттехь и цунна лелочу хенахь реза ву иза. وإن أصابته فتنة, амма динехь цхьа зуьйш фитна хуьлий цунна, жимма хало тӀейогӀу цунна, انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة. انقلب على وجهه, динех юхаволу иза, خسر الدنيا والآخرة, дуьне, эхарт а дов цунна боху. Оьшу боху. Дуьненахь бусалба нах, дуьненахь шена хилларг, ша дин чу веанера аьлла, шена цхьа къаьхьа хир ду, хӀуманаш дин чу веанарг, и дуьне а ца хуьлу цунна, бусалба нехан а дӀадолу цуьнгара, эхарт а дӀадолу цуьнгара. ذلك هو الخسران المبين. И бу хьуна боккха эшам боху. Боккха эшам и бу хьуна боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Дуьне, эхарта хьо валар. ХӀара Ибн Ӏаббас, хӀара аят хьенан хьокъехь доьссина ду аьлча, пайхамар заман чохь хилла нах бохура, хьа а боху Мединате шайна, шайн хӀусамнанас доьзалхо а вича, шайн говр ехка а ехча, я эмкаллахь ехка а ехча, чӀогӀа реза хуьлу Ӏаре. Я шен доьзалхо дӀаваьлча хуьлийла, хӀусамнанас доьзалхо ца вича, я говр ехка ца ехча, кхидерг ца бекъ ца йича, тӀаккха холчу хӀуттий, дин кху ца веанехьара кхузахь хӀара ца хилла шен, важа ца хилла шена, хӀара дин цӀена далахьара, шен шадерг нисдала дезаш ма дара, бохуш, хӀуманаш дуьйцуш нах хуьлура бах, церан хьокъехь доьзна ду аьлла. Иштта, цхьа бедуин пайхамар тӀе веана хилла, тӀе веана байӀат динчул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа жимма халонаш тӀе хӀоттийна хилла цунна Мединатехь. «أقلني», аьлла хилла бах цо, байӀат кӀела дӀавалийтахьа ша аьлла. Пайхамар жоп ца делира бах цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ШолгӀа дийнахь веара бах, кхозлагӀа дийнахь веара бах. Иштта «أقلني» олуш хилла бах, байӀат кӀела дӀавалийтахьа ша, дӀавахийтахьа ша. Пайхамарс дӀа ца валийтина хиллера бах. ТӀаккха араваьлла дӀаваханера бах иза. БайӀат кӀела араваьлла дӀаваьлла, цуьнан хьокъехь доьзна ду хӀара аьлла. Айта ду. ТӀаккха «يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه». ТӀаккха динах юхабевлла болу нах бац, цара Деле ца кхойкхуша, цара кхойкху АллахӀ волчуьнга, шен зе а, пайда бийр боцуш долу хӀуманашка кхайкха болу уьш. Хуьлийла уьш тӀулгаш шина, хуьлийла дитташ, хуьлийла я малх, бутт хуьлийла, я маликаш хуьлийла, я белнахь хуьлийла, я идолаш хуьлийла, бен а дац. Цара кхайкха буьйлу уьш бах. «ذلك هو الضلال البعيد», ма гена тилар ду хаьа шуна бах. АллахӀе ца кхойкхуша, АллахӀ волчуьнга муьлххачу хӀуманна ахь кхечуьнга ахь кхайкхара, ма доккха тилар ду хаьа шуна. Тиларехь гена даьлла тилар ду хаьа шуна боху. «يدعو لمن ضره أقرب من نفعه». Цара кхойкху, шаьш кхойкху болчеран пайданел а зе гергахь долчаьрга. Ахьа цара кхойкхучу хенахь цара пайдам тешна ца боху, цара пайдал хьалха церан зе ду хьуна. Хьуна зе дийр долчаьрга кхойкху цара. «لبئس المولى ولبئس العشير». Ма ирча, ма гӀо гӀоьнча ву иза, ахь кхойкхуш верг. «ولبئس العشير», ма гӀо накъост ву, тӀегӀуттуш верг ву иза. Хьуна вешчахь хьуна уллехь хилла везаш верг, ма гӀониг ву-кх иза бах. «فبئس الأخ العشير» олуш хилла-кх Ӏарбоша. Цхьа шайн тайпана оьшучу меттехьа, гергарчу нахана пайдехь воцуш зене хуьлий цхьаъ, вай ма гӀо гергара стаг ву аьлла. Тайпана герга хила везаш волу, накъост хила везаш ву, ма гӀо гергара стаг ву олуш хилла бах цара. Лекха волчу АллахӀа Къуръанах кхетар лойла вайна, хӀара дешар лойла вайна дийнахь, буса. Кхунца цхьаьна вай дахар дӀа а нисдойла Цо. Лекха волчу АллахӀа Делан динах къийсалуш болу нах, шайга Ӏилма а доцуш, шайга доьзна цхьа жайна а доцуш, Дала, пайхамар бохург доцуш, и хӀуманаш дуьйцуш болу наха, лекха волчу АллахӀа уьш сийсаза а хуьлуьйтийла дуьненахь а, эхартахь а. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Хаттарш делахь, жоп дала хьожур вай. тӀехь декхар долуш хьаьж дан ваха мегар дуй боху. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Декхар шина декъе доьгӀу Ӏеламнаха. Дуьххьара ад-дуюнул хьалла, хьуна хан тӀекхаьчча, дӀадала дезаш, хан тӀекхаьчча долу декхар ши, шолгӀа ад-дуюнул муаджжала. Декхар ду хьуна тӀехь, амма хан тӀекхаьчча яц цунна. Дуьххьарлера, шолгӀа дерш дарий, хан тӀекхаьчча йоцург. Хан шарна даьккхина декхар, хӀинца тӀекхаьчча дац. ТӀекхаьчча бен дӀадала дезаш ма вац хьо. Оцунна хьаьж дан ваха, хьаьж дан Ӏумрат дан ваха мегар ду. ШолгӀа верг ад-дуюнул хьалла, хьуна тӀехӀиттина долу декхарш дарий, хан тӀекхаьчча дӀадала дезаш ву хьо. Иза маси, иза шина декъе декъалуш ду. ДӀалуш, дӀадалуш дерг ду, хьайн дӀа а луш, бина барт тӀехь дӀа а луш, хьан вохуш ву хьо жим-жим, жим-жим. Важа дӀадалуш вац хьо. ДӀадалуш воцург вуй, цо шен декхархочуьнгара пурба даьккхина бен ваха йиш яц цунна. ХӀунда аьлча и некъахь долу дахча вукхунна, кхунна даьхни кхунна ма дац и, вукхунна дӀадала дезаш ду цо иза. Цуьнгара пурба даьккхича цо вахийтахь гӀур вуй, цо вахийтахь гӀур вац цо. А важа дӀа а луш хьан вогӀу, иза-м шен гӀур ву. Валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. После рождения ребёнка, если прошло много времени и не сделали акъикъу, как правильно поступить? Цхьаболчара ца динехь тӀедаьлла, хан дӀаяьлла цунна аьлла мазхӀаб ду. Цхьаболчара дага ма деана, шен хаа ма хиъна дийр ду. Дас-нанас цу тӀе ца дина иза, цо ша вукху ма хиллехь ша дийр ду. И гӀа юкъахь. Муьлххачу хенахь дан йиш йолуш ду-кх иза. Валлаху аӀлам. Дац. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.